Shalot nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan akyu hpyi shakram dat lu nngai law. Dai ni October shata 13 ya laban hpang ba 1 ya shani re, Jinghpaw shata 60 ta rum 7 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, magam masham hkaja lamang hte buga ntau lamang, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika, daw kaba 11, kaji 29 kaw nna 32 du hkra rai nga ai. Shawa masha ni grau gumbawm wa ma ai shaloi, shi shanhte hpe, "Ndai prat ban na amyu ni gaw n hkru ai amyu rai nga ai, shanhte lamik kumla tam nga ma ai, rai timung, Yona a lamik kumla hta kaga, hpa lamik kumla mung shanhte hpe jaw na n rai. Yona gaw Niniwe masha ni a man e kumla tai wa ai zawn, Masha Kasha gaw ndai amyu ni a man e kumla tai na ra ai." Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, masha ni Yesu kaw lamik kumla hpyi ma ai lam na lu ga ai. Chyum laika hta ramma langai mi gaw, hpang jahtum pandung re ai jahtum chyalai asak hpe lu la mayu ai nga nna Madu Yesu kaw sa hpyi shawn nga ai. Shaloi Madu Yesu gaw, ningpawt ninghpang tara rai nga ai tara kanu lam ni hpe hkan sa na matu n-gun jaw dat nga ai. Dai tara lam ni hpe kaji ai ten kaw nna hkan sa galaw ai lam bai htan tsun dan sai. Ya matut nna, shi hpa naw galaw ra na ta ngu san dat nu ai. Shaloi Madu Yesu gaw tsawra myit majing hte shi hpe yu mada let, "Nang kaw nga ai arung arai ni dut nna, matsan masha ni hpe gam garan ya u. Dai hpang e nye a hpang e hkan nang rit," ngu shaga dat wu ai. Rai timung, shabrang ma wa gaw myi man n tsawm ai hte nhtang kayin mat wa ai. Hpa majaw nga yang, dai shabrang ma wa gaw htani htana asak rai nga ai Madu Karai Kasang hpe madu lu na matu, mungkan a sutgan ra marit ai lam ni hte galai kau nga ai. Shing rai, anhte hkan sa nga ai tara kanu lam ni bai anhte kaw nga ai sutgan arung arai ni gaw Madu Yesu hte ni htep na matu karum ya nga ai kun, shing n rai, n lu karum ya nga ai kun, ngu ai hpe anhte nang ngai yawng shani shagu Madu a hkum hpe sung sung li li sumru dinglik yu nna nga sa na grai ra ahkyak nga ga ai law. Ya matut nna Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ndai ban na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Catholic Society Teaching, Catholic nawku hpung a shinggyim uhpung uhpawng hte seng nna sharin shaga ai lam hta na, gun dinghku hte e uhpung uhpawng hta shang lawm ai lam ngu ai ga baw hpe karan kachyan mat wa na nngai. Masha gaw chyoi pra san seng ai sha n-ga, shinggyim uhpung uhpawng hta mung lawm nga ai. Anhte a shinggyim uhpung uhpawng hpe gun dinghku uhpung uhpawng hta shang lawm ai lam hte seng nna, chyum daw nkau mi hpe mu lu nga ai. Jaw Jau laika daw kaba 25 kaji 23 kaw na 43 hta, nang madu da ai arai gaw, Madu a arai rai nna, yawng a akyu a matu jaw ya ai re. Yeremia daw kaba 7 kaji 5 kaw na 7 hta, nanhte shada da tara rap ra ai hku kanawn mazum ai rai yang, Karai Kasang mung dai mungdan mungdan hta shanu nga na ra ai. Yawhan a laika daw kaba 15 kaji 12 kaw na 17 hta, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, shada da tsawra nga mu, ndai gaw nye a ga matsun rai nga li ai. Roma hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika daw kaba 12 kaji 4 kaw na 8 hta, anhte gaw hkumhkrang langai sha rai nna, langai hkrai hkumhkrang langai sha a daw shan ni rai nga ga ai. Hebre masha ni hpang de shagun dat ai laika daw kaba 10 kaji 24 kaw na 25 hta, tsawra ai hte mai kaja ai amu galaw na matu, nanhte shada da jasu nga mu. Gun dinghku hte seng nna, Wa Sara Byin hte Nawku Hpung a sharin shaga ai lam nkau mi, masha langai hkrai nga pra lam gaw, kaga masha ni a nga sa lam hte matut mahkai nga ai. Asak aprat gaw aten ladaw lai mat wa ai sha n rai, asak aprat gaw shada da kanawn mazum ai aten rai nga ai, nga nna Wa Sara Byin Francis a hpunau tsaw myit hte shinggyim uhpung uhpawng hkuhkau lam hte seng ai Fratelli Tutti ngu ai laika masat 66 hta ka da nga ai. Gun dinghku gaw kabu gara shiga hpe asan sha hkaw tsun ai, matsan mayan ni hte kahkyin gumdin ai lam, masha amyu myu hpe hpaw tsun dan ai lam, hpan da ai lam ni hpe makawp maga ai lam, kaga gun dinghku ni hte arawn alai hte arung arai ni hpe kahkyin gumdin ai lam, ra kadawn dik ai ni lawm nga ai, shinggyim masha, shinggyim nga pra masa hte galai shai ya ai lam, kaga kaja ai lam hte n-gun jaw ai lam ni rai nga ai. Gun dinghku nga ai ginra hta hkumhkrang hte wenyi matsan dum lama ai magam bungli ni hpe galaw ai dak kasa langai mi rai nga ai. Wa Sara Byin Francis a tsawra myit a kabu gara ai lam, Amoris Laetitia ngu ai laika masat 290 hta lawm nga ai. Bai nna, shinggyim shingra tara a shawng nnan hte npawt nhpang hkrang gaw dinghku rai nga ai. Hkungran ai lam hta npawt tawn ai. Dai hta madu jan madu wa hku nna shada da jaw hkat ai kumhpa gaw ma ni shangai shaprat wa ai rai nna, shanhte a atsam marai ni hpe rawt jat wa lu na, shanhte a sari sadang hpe chye wa lu na hte, shanhte a laklai ai langai hkrai a shingran pandung ni hpe hkyen lajang lu ai makau grup yin hpe shabyin ya ra ai. Wa Sara Byin Yawhan Pawlu lahkawng a latsa ninghpring ai shaloi ngu ai Centesimus Annus ngu ai laika masat 39 hta ka da nga ai. Uhpung uhpawng hta shang lawm ai lam, rawt jat galu kaba lam a ahkaw ahkang hpe galaw ai lam hku nna, shadik shatup lu na matu lam lahkawng ra nga ai. Daw langai, mung masha ni a tinang a hkunghkying hte maren rawt jat galu kaba wa lu na matu pat shingdang ai lam n mai galaw ai. Lahkawng, shada da jawm galaw ai hku nna, amyu sha ni yawng gaw tinang a sut masa hte shinggyim nga pra rawt jat galu kaba wa na matu, madung gaw gap ai ni tai wa lu na matu rai ra ai. Mungkan hta tara rap ra lam, Justica in Mundo ngu ai laika masat 71 hta ka da nga ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe langai hkrai sha nga na hku na n hpan da ai. Kaning rai nme law, shawng nnan kaw nna num hte la hpe shi hpan da wu ai. Shanhte a kanawn mazum ai lam gaw, masha shada da kanawn mazum ai lam a madung hkrang hpe shabyin ya nga ai. Shinggyim masha gaw shinggyim masha uhpung uhpawng hta nga ai wa rai nna, shi hkum shi kaga masha ni hte n matut mahkai yang, shi a atsam rai hpe mung, rawt jat wa lu hkra n lu galaw ai. Lahkawng lang ngu na Vatican sa hpawng, dai ni na mungkan hte nawku hpung ngu ai Gaudium et Spes laika masat 12 hta ka da nga ai. Buga uhpung uhpawng ni gaw lit kaba ai myit jasat, uhpung uhpawng hpe ngang kang hkra galaw mayu ai myit jasat, kaga masha ni hpe makawp maga na matu jin jin rai nga ai myit jasat, hpaji hparat myit jasat hte lamu ga hpe tsawra ai myit jasat ni hpe shalat ya lu ra ai. Shinggyim uhpung uhpawng manghkang ni hpe langai hkrai a kaja ai lam ni hpe sha n rai, uhpung uhpawng a network hku nna hparan galaw ra ai. Dai rai yang she, buga kata na masha langai hkrai hte uhpung uhpawng ni gaw teng sha galai shai wa lu na re. Wa Sara Byin Francis a Laudato Si ngu ai laika masat 179 hte 219 hta ka da nga ai. Amyu baw sang shagu na masha ni gaw shanhte a prat shinggyim nga pra masa hpe jat wa shangun ai gaw, nga ai n-gun atsam ni a majaw n-gun ja wa ai masha uhpung uhpawng n rai, ap nawng ai hte lit la chye ai mungchying sha ni hku nna galaw ra nga ai. Lit nga ai mungchying sha ngu ai gaw, mung masa lam hta shang lawm ai gaw, kaja ai arawn alai hte seng ai lit re ngu ai hpe n mai malap kau ai. American mungdan sara daw ni a sa hpawng sadi dung ai mungchying sha ni a matu myit masin hpe shalat ai ngu ai laika masat 2007 hta ka da nga ai. Ngam nga ai daw hpe du na ra ai bat hta matut madat hkam la nga ga. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga nhtawm lamang hta gaw, Myitkyina Jaw Ginwang Myitkyina muk lum du mare kaw shanu nga ai salang Pawlu Dingsa Sa Awng gaw, lai wa sai August shata 31 ya laban shani na Ja Chyum mungga hpe e sumru yu nna, anhte shinggyim masha ni kadai mung Madu a hkum hpe e shagrit shanem yang sha, anhte mungdan simsa wa na re, anhte kadai mung Madu a hkum hpe shagrit na myit masa n galai shai ai rai yang gaw, anhte mungdan prat gade rai timung, simsa wa lu na matu n loi nga ai re, yawng gaw tinang hkum sadi maja let e, shagrit shanem let e, akyu hpyi nna hkawm sa ga, nga nna shana dat nga ai. Mai Jayang Jau Ginwang San Pyi Yu Sara Ninghtawn kaw shanu nga ai Sara Petru Mahtu Ahtun shana dat ai lam hta, RVA de laika ka bang lu na matu, lam madun hpaji jaw la sai hkungga ai jan Teresa Maran Seng Pan hte RVA matut mahkai laika grup hta shang lawm lu na matu ahkang jaw ya sai Sara num Miss Mary yan hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. Myit mang ai lam yawng Karai Kasang Wa chyeju hte awng dang ai chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lum Ban gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Bandung hta shanu nga ai chyeju madu rai nga ai Sara Kaba Lamung Gam Wun hpe grai chyeju dum ai. Anhte hpung masha ni hte ra n rawng hkra karum lai wa sai hpe chyeju dum ai. Sara Kaba myit kaji karen ai lam n nga u ga, anhte hpung masha ni chyeju n lu htang ai rai timung, Karai Kasang gaw laklai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai nna, anhte Wunpawng mungdan hta shayi shajang sha ni yawng grai magam gun hpai lu ai Jau Mama Brother hte tara hkaw sara, sara num ni byin tai wa lu mu ga, shayi shajang sha ni yawng ngwipyaw hkam ja ai chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya ten Palana Jau Ginwang Shwi Zet Hpung Lawk Mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lazing Htu Ting gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Anhte Shwi Zet Hpung masha ni Nu Maria hpe lamu de woi shalun la ai poi, yawng a myit masin hpe lajang shajin la lu na matu nga, yaw shada let Novena hpe e 9 ya tup ngwipyaw hkam ja ai hte galaw shangut la lu sai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yungwi shadang mahkaw gam nan shangwi shapyaw da ai tara hkaw sara ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Shawng de Kut Hkai jau aseng, Huk Hpyen buga hta nga lai wa nna ya, Kut Hkai kaw bai htawt shanu nga let, Kanbawm Gam Bungli a majaw, Miwa mung, Wan Su hta du nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, Kut Hkai Nawku Jawng Wang kaw shanu nga ai Sara Kaba Lamyin hte Sara Jan yan ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myi man galaw sa ai magam bungli lam ni yawng mung Karai Wa galoi mung shaman chyeju jaw ya u ga, sara hte sara jan yan mungkan ga na myit ru, myit yak, myit kaji lam ni mahkra hpe Madu Karai Wa shalan shabran ya ai chyeju jaw ya u ga matu myit dum kyu hpyi ya let shakram dat ai hkawn kumhpa. Namlimba jau aseng Hkasan Sara Ninghtawn Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng Lana Sara Ninghtawn Bumsip Pa Hpyen Yen Keng 2 hta shanu nga ai Rita Hpaulaji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn nngai. Ya ten Namlimba mare hta jawng sara lit magam hpe galaw gun hpai nga ai kanau Justina Hpaula Htang San, jawng ma ni hpe laika atsawm sha sharin achyin ya lu ga matu hte, shi hte rau sha, sara sara num ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte myit galu kaba ai hte ma ni hpe atsawm sha sharin achyin shakung shahpan ap nawng daw jau nga lu mu ga matu myit dum shakram let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, Zaubung jau aseng Maria Sara Ninghtawn Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna ya ten Miwa mung Hungku kaw du taw nga ai Rita Pausang Bawk Pa gaw, anhte a kanu mungdan Alwan sha simsa ai lam lu la u ga, mungkan sha shagu kaw e du chyam bra nga ai. Mishan ni yawng myit ngwi simsa shalan shabran ai chyeju hte n-gun awai hkap madat la lu ga matu kyu hpyi ya let, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shuset hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Bernadette Lasing Htu Ting gaw ya ten hta jau sara ni n lu du kawan ai bum ga hkan na hpunau hpung masha ni hte bum ga sha shagu hta jam jau hkrum let, Karai a magam hta ap nawng dau jau gun hpai nga ai magam gun ni yawng hpe Karai Wa bausin ya ai hte, hkam sharang let shakut shaja ap nawng lu u ga matu kyu hpyi karum ya let, n-gun jaw hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Tara Hkaw Sara ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau Jim Ban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. ra prat ting hta, pru ya yan jau hkrum rai tim, Yesu a nning gwi yubak lam hpe ngai hkam na, Yesu a sagu ren n chyang na tai nga na. Yubak, yubak, ya hkrum sha yubak. Hkrum sha, hkrum sha, hkrum sha kutut ting. Yesu a, Yesu a, nni nkri, nni nkri yubak hpe tang kau nna, tang kau nna, yo, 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 ru ya, manghkang htum rai tim. Kawsi hpang gra htum rai tim. Yesu a sagu ren n chyang ma tai nga na. Yesu a sagu ren n chyang ma tai nga na. E, hkau kun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw atang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-4551-0477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.